Muri make novuga ko nkiri dare, ndacyari mu kirere kuko n'ubu sindasobanukirwa. Babivuze kuwa gatandatu ko ari kuwa kabiri, kuwa gatatu kamwe ko kwinjira muri iyi soko. None wumva tuyakira gute? Twarababaye. Ubu ingingo rero twayakiriye neza, kubera nka twebwe turapanze ibibanza, dupanze ibibanza, avance yacu niyo bavuga yuko bazoturukana kuwa gatatu, kandi urumva avance yacu urumva izoca iheranye. Bisaba ko baduha n'amezi 2 kugira ngo turondere aho dukorera, canke batwereke bonyine ahantu dukorera, vyoba vyiza cane. Bari kubanza bakaduteguza nka twebwe abapangayi, bakaduha nk'amezi 2 kugira ngo irya avance tubanze tuyidandarizemwo basi ihere, hama rero turondere ahandi tuzokwimukira. Iciza ni ubumengo boduha umwanya ukwiye, bakatumenyesha ati nyabuna nyabuna, umwana n'umwanya ni muhabwe kwitegura. Par exemple, kuraba nk'ibi bintu kubiterura, twebwe nabimenyeje ku kagoroba, kubiterura ugaca uterura ujana, utafashe umwanya wo kwitegura uyipange neza, fata akanya ko kurangura ahantu bishira, ni ikibazo. Ariko ari byiza ni umumengo tuduhimbara nko mu gihe umuntu wogenda akamwereka ati nyabuna uzoshikira ngaha, nk'umuntu avuye muri le grenier, ufise ikibanza kuri côté biki niki niki niki, hama ukava ngaho ufise bijanye. Urabibona nawe nko mu gihe twe twicaye ngaha anya, urindire kuva ngaho utagira iyo bijana, n'ubundi n'izindi ngorane zuma zadushikiye kuri twebwe. Vyiza rero boduha akanya gakwiye, hama akatwereka naho tugiye kubijana, hama tukabandanya imirimo. Birya bitoki byanjye. None ubona ko yabikameye. Bizogenda gute kugira ngo ndabidandaze? Ubona biriko bigurwa ntabwo bariko barabigura, nta n'umwe yinjira nkaho ngo aje kugura kubera iryo tangazo barabibumvise, haje abategetsi ngo twanure twanure. Twari tuzi ngaho isoko bayiduhaye kugira ngo twihe amahoro, tureke kuza turaja mw'ibarabara, abana bacu bareke kuja kwiga, bareke kuja kuba abakindayi. Urabona uko ibintu bimeze vy'ubu. Nimurondere ahantu mudushire, mugende mushikire imbere, mutuvugire turonke isoko natwe. Kwegeranya abo bantu cyangwa kubagira liste, bakaraba kandi kabanza bobashira n'abasomyi, aba consommateurs bokwiruhutsa. Uno munsi ngo mugende urabe aba consommateurs, ubabaze mbega bigiye kuborohera ubu unye ko muri centre ville ariho mukorera ubuzi bwanyu, uno munsi hagiye kugarwa hose atazosumira akantu karabana n'icamwa, uti bizogenda gute? Bazokubarira. None kuri côté kuko twabuze, twabuze nabi, twagiye twahabuze, abantu baruzuye, abafise ibibanza kuri côté bavuye muri iyi soko, urahagarara imbere y'ikibanza bakubwira hanyuma. Wagomba shikayo nawe ubiraba, twazindutse, ahubwo bavuga bati turaba bahitana intuze, ahubwo bashaka gukireya yuko tuja kugwanira. None hari umuntu agerekwa ku wundi? Bacyumva iryo tangazo, uwo ari we wese yaciye aja mu kibanza ciwe. Ni ukuvuga ntiyagihevye, yaciye aja mu kibanza ciwe, noneho uca umujako hejuru, hanyuma bagaca baguhereza iminsi 2, iminsi 3 canke umunsi umwe. Twebwe aha twariha iyo nari deni twaba dufise ngaha, mukozi muri kumuca mwakira mukaduta kw'ibarabara. Kugira ngo tworoherwe, boteguye ahandi hantu haja aba bantu barenga 6,000, sabo kuvuga ngo uza gutera ku bandi. N'abapfakazi.